Duit ka diganti sida ditanggung k'atas sorga, aku pen bisi ga dinggau sida. Ti dikangau nama sida, ti dikangau nama sida, ti dikangau nama sida, aku pen bisi ga dinggau sida. Aram meh kitai gawa enggau Tuhan siang petang, tusi pasal pengasih Iya ke mensia. Enti tembu pengawa tu Iya ngumpul semua orang, aku pen bisi ga dinggau sida. Ti dikangau nama sida, ti dikangau nama sida, ti dikangau nama sida, aku pen bisi ga dinggau sida. Bala peninga, temu baru kitai. Begulai enggau aku sekali tu Pastor Chan dalam program Begulai Belajar lalu tu ba pelajar ke 12. Nyadi kali tu kitai deka ninga topik ngenang ke bekunsi ke iya. Sapa ke dikunsi kitai? Iya nya nadai ngelui ari Allah Taala tauka ari Jesus iya ke nyadika Juruselamat kitai. Nya kebuah bala peninga ti kitai meda dalam buku Isaiah bagi 50 ayat ke-4. Iya madah munyi tu, Tuhan Allah Taala udah meri aku jaku ti bepelajar, ngambika aku nemu bejaku enggau betul ngagai orang ke lelak. Iya ngerak aku ninting pagi. Iya ngerak pending aku mending baka orang ke bepelajar. Nyadi ba dia kitai meda, Isaiah ngenangka pengidup iya empu udah dipadah Tuhan, udah disebut Tuhan nama ke patut disebut iya ngagai bala orang mayuh kelebih agi ngagai bala bansa Israel. Nyadi bala peninga kali tu neh. Dalam genap ti dikunsi kitai, iya deka meri empas ngagai orang ke ninga. Laban lebuh tua bejaku, lebuh tua communicate, orang nya deka ninga, orang nya deka nyambut, orang nya deka mending. Nyadi mending meri duit ti reti. Keterubah, iya mending lalu ngereja nya enggau badas, lalu kedua, iya mending tang enda ngereja. Nyadi kali tu kitai deka meda nama ti patut dikunsi kitai. Sebagai siku anembiak Allah Taala, nangkanka nya, baka ni kitai deka bekunsi? Lalu soalan ketiga, baka ni kitai deka mai pulai sida ke udah limpang ari Tuhan? Laban mayuh kes endur orang ke udah arapka Tuhan nyau ngelimpangka diri ari jalai Allah Taala. Nyadi kali tu kitai meda bala peninga, nama ti patut dikunsi kitai dalam Buku Matthew bagi 28 ayat ke 19 madah, Mupuk kita ke, lalu gaga semua bansa nyadi nama? Murid aku, maptisa sida dalam nama Apai, Anak, enggau Roh Kudus. Pulai kitai ngagai ayat keterubah ba dia madah, ba pun ayat nya, ngenangka mupuk kita ke, ngajar orang bukai pasal nama? Pasal Allah Taala. Nama ti ke dasuh Tuhan ajar kitai? Nama ti ke tanggungjawab diberi Tuhan ngagai kitai? Kitai dasuh Tuhan nyadi seruan. Iya ke chukup besai. Enda ngira kini-kini tuah bejalai, kitai bisi siti tanggungjawab. Lalu tanggungjawab tu tadi bala peninga ukai semina dipangku ulih pastor, ukai semina dipangku ulih tuai gereja, ukai semina dipangku ulih bala layman, tang dipangku ulih semua bala kitai ke arap ngagai Tuhan. Reti nya, Nuan enggau aku nyadika seruan, nyadika orang ke mai berita, berita manah ngagai orang bukai. Nyadi, ti kitai meda dia, Jesus ngajar bala murid iya pasal berita manah. Lalu iya madah ngagai bala murid iya, diatu kita enda tau nak magi berita manah nya ngagai orang bukai. Bah. Siti kita nya, tadi Tuhan enda ngasuh kitai bekunsi ke berita manah ngagai orang bukai. Diatu, baka ni endur kitai deka bekunsi ke berita manah nya deh? Dalam buku 2 Korin bagi 5 ayat ke-14 madah munyi tu, Laban pengerindu Kristus mejalka kami, laban kami nemu siku orang udah mati ngarika semua mensia, nya alai semua mensia deka bela mati bela udah mati magang. Nyadi ba dia kitai meda bala peninga, keterubah iya nya enda tau enda neladanka Jesus lebuh tu bekunsika berita manah. Baka ni Jesus mai berita manah keterubah ti kitai meda nih? Iya enda tau enda ngelala nama perambu iya ke deka dipejalaika. Kedua, Jesus ngiga iya udah bisi perambu ke diatu iya nemu bedus nya lenyau. Diatu iya enda tau enda ngiga bedus ke lenyau nya tadi. Nya kebuah bedus ke lenyau disebut dalam Matius bagi 15 ayat ke 24 dia Jesus ngiga siku ke lenyau bedus ke lenyau nya tadi enggau bemai-mai ngiga. Ba dia kitai meda neh lebuh Jesus ngiga, ngiga enggau penuh pengerindu ngambika bedus nya ulih ditemu, ulih dibai pulai lalu nadai ninggalka nya agi. Lalu ba dia dalam masa yang sama, teladan ke diberi Jesus ari menua Eden nyentuk ngagai kitai, dia iya ngenataika berita nya ngena penuh pengerindu. Iya ngiga bedus ke lenyau nya ngena penuh pengerindu. Bah. Kedua, Bekeni endur kitai deka bekunsika berita manah iya nya ngenangka kaul. Laban kitai deka meri jaku ke manah nya, meri berita manah nya ngagai mensia. Nyadi kaul tuang orang bukai enda tau enda bisi. Lalu kitai nadai ulih semina bejaku kusung ngagai orang nya enti tuan nadai kaul, nadai ngelala, nadai ngasuh orang nya nemu sapa kitai, nemu sapa Jesus. Nyadi dalam 1 Peter bagi 3 ayat 15 madah, Seruran besedia deka nyaut genap orang ke deka nanya kita pasal pengadang ke dikembuan kita, tang kereja meh nya enggau ati ke lembut sereta bebasa. Bah, ba dia bala peninga kitai meda nih, chukup penting endur kitai nya tadi ungkup kitai nemu bekaul enggau orang bukai. Bekelala enggau orang bukai, besampi ngambika Tuhan ulih meri kitai pengering, meri orang nya penemu, nyambut lalu faham ke berita manah, lalu bekelala enggau orang baru ukai semina orang ke sebaka belama tang enggau naka ulih ngiga kaban belayan ke baru begulai enggau sida iya lalu nyadika kaban ngagai sida iya. Lalu ukai semina nya aja udah sida nya tadi nyadi kaban nuan bai sida iya meda berita ke manah bisi dalam Bup Kudus. Bah tanya ditu udah tentu Kitai deka ngiga orang ke lenyau, orang ke udah jauh limpang ari ari Tuhan. Tadi kitai udah ngiga orang ke baru. Diatu kitai deka mai orang ke jauh limpang ari Tuhan nya tadi pulai baru ngagai Tuhan. Baka ni chara? Kitai meda da Jeremiah bagi 31 ayat ke 20 madah, Ukai enda Efraim anak ke disayau Aku, anak ke dikerinduka Aku? Taja pen Aku suah bejaku ngelaban iya, Aku agi ingatka iya. Nya alai ati Aku lelengauka iya, ku Tuhan bejaku. Indah Tuhan empu madah, Aku lelengauka siti bansa tu tadi. Aku lelengauka siti bengkah orang tu tadi. Laban sida tu udah jauh ngejang ari Tuhan. Ba dia kitai meda bala peninga, endur secara mudah kitai meda nih. Enti kitai deka mai orang nya pulai baru, enda tau enda nama, ngena pengerindu. Ukai ngena pemenchi, ukai ngena pengeras, ukai ngena nama ku orang madah, ngena paksaan. Tang ngangau sida nya ngena penuh pengerindu. Engka bisi bala anak kitai empu ne, engka bala ke kala arap udah ninggalka pengarap iya, udah jauh nulak sida iya. Kitai mega patut terus rindu sida iya sereta bejaku manah enggau sida nya tadi. Anang nyumpah, anang nganu. Nyadi Allah Taala ngingatka kitai bala peninga. Sida nya meh objek ke penuh pengasih ke patut dikerindu, dikesayau kitai lalu mai sida nya pulai baru. Bah dia kitai meda endur ke chara kitai mai. Bah diatu tanya ke penudi kitai deka ngiga orang ke limpang ari Tuhan nya tadi baka ni chara kitai ngiga? Dalam Sekariah bagi 10 ayat ke-9, Taja pan aku ngachirka sida ngagai semua bansa, tang di menua ti jauh sida deka ingatka aku, sida enggau bala anak sida deka selamat, lalu sida nama deka pulai baru. Bah. Ba ditu kitai meda bala peninga, tugas kitai nya mansang ngiga sida iya, lalu mai sida pulai baru ngagai kini? Ngagai kandang Allah Taala, ngagai rumah Allah Taala baru. Baka ni kitai ngereja nya? Keterubah, enda tau enda besampi. Laban nengah besampi, tua bisi kuasa. Kedua, endur kitai deka mai sida nya pulai baru, enda tau enda nama, penuh pengerindu, penuh pemanah. Nyadi aku pechaya setiap kitai bisi kaban belayan ke udah lama enda datai ke gerija, ke udah lama ninggalka gerija. Besampi ke sida iya. Sebut nama sida dalam sampi. Ngambika Tuhan nguna nuan nyadika keresa nyadika perengka mai orang nya pulai baru ngagai rumah Allah Taala. Nyadi bala peninga kali tu. Tuhan ngasuh nuan enggau aku bekunsi. Minggu nyadi nya Tuhan udah meda nama penanggul dalam pengidup kitai. Minggu tu Tuhan ngasuh nuan bekunsi. Bekunsika nama? Bekunsika pasal Iya. Bekunsika pasal Berita Manah ari Bup Kudus. Nya kebuah bala peninga, kunsi meh pasal Tuhan ngagai orang ke semak enggau kitai, ngagai orang ke udah jauh ari Tuhan, ngagai orang ke enda ngelala Tuhan, kunsi meh pasal Iya. Besampi kitai. Allah Taala Apai di sorga, kami beterima kasih ngagai Nuan Tuhan udah ngajar kami ngambika kami bekunsika pasal Nuan, nya meh berita manah, nya meh berita pengidup. Berekatka semua bala peninga, au sida seruran diberekat dalam semua pengawa, mujur dalam semua pengawa. Iring kami Tuhan dalam nama Jesus. Amen. Betemu baru kitai bala peninga dalam program Gulai Belajar ba minggu deka datai Tuhan merekat kitai semua.